Спецоперацияын погибнитӧм боечьяслӧн рӧдвужлы сетісны повтӧмлунысь орденъяс. Наградаяссӧ найӧ босьтісны республикаса юралысьлӧн киысь. Наши ребята погибли в ходе специальной военной операции, сражаясь за нас с вами, за наших детей. Они совершили подвиг во имя самого святого — защиты Отечества. Настоящие патриоты, герои, настоящие мужчины. Встали на защиту своего народа, своей страны, своего дома. Бились так же, как наши деды, только с новыми фашистами. И в этой борьбе отдали самое дорогое — свою жизнь. За что? За свободу и независимость нашей Родины. Юралысьлӧн кывъяс серти, мужичӧйяс петкӧдлісны ассьыныс повтӧмлун, и таысь найӧс пасйисны канму наградаясӧн. На лыдын старшина Александр Эрфурт, Сергей Якушин, сержантъяс Владимир Барсук да Никита Вавилин, ичӧт сержантъяс Иван Виноградов, рядӧвӧйяс Юрий Зезегов да Евгений Мишарин. Погибнитӧм боечьясӧс казьтыштісны чӧв олӧмӧн. Та бӧрын Владимир Уйба шыӧдчис налӧн рӧдвуж дорас. С чем бы вы ни столкнулись по жизни, какие бы проблемы ни были у детей наших погибших ребят, всегда знайте, что мы рядом и будем оказывать помощь.